Amuyo kadiasan lang adagiti mangmangged ti agret-retire, uray ti Nagan ti bagyo a lumablabas iti pagilian, agrite rumatlaang. Kasano day ti mapaspasamak. Dito'y Pilipinas, pagretirwan ti Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration tinagan ti bagyo tapno malapdan ti panakariro kan gapo iti panagraam kadagiti pimusay gapo iti idadalapos sinasawa kalamidad. Otomatiko ang maikat iti listaan dagiti sumaruno a bagyo tinagan ti bagyo anang katel iti adu abiyag nang dadaal iti adu asanikwa. Kasanumot ang maikat tinagan ti bagyo iti listaan. Kalpasan ti bagyo, ripasuan ti PAGASA dagiti report maipapan kadagiti pimusay na sugatan na dadaal kad nasyonal nga epekto. Mangpili ti PAGASA iti baruan Nagan a kadawyan ang mangrugi iti isumatlang a letra ang mangsukat iti naikat. Ngumapay a kasapulan a pagretirwan dagiti Nagan ti bagyo. Tapno maliklikan ti emosyonal a panakariribok dagiti nakalasat. Malapdan ti panakariro no maipalpalagip tinagan ti limmabasen a bagyo. Maysa dito iti bagyo ay Yolanda. Ang nakaigapuan ti dakkalapan nakadadal iti 2013. Ita 2026 nagretiro tinagan ang Krising, Emong, Mirasol, Nando, Opong, Tino, kan Uwan. Mangrugimat inton 2029 dagiti na isukat ket ti Chico, Elias, Magyawan, Nilad, Omar, Talak, kan Urbano. Dakkalaban nagtisan apan nakaulit tinagan ti bagyo gaputa mabaling nga adat epekto daytoy kadagiti biktima ken nakalasat iti nasaw a didigra. Ita, amuyon, barungal daw barungadan.